Jonathan
modimo o rapela kata boliko torure kata boliko torure kata boliko kama swabi urapela katabuliko kanedi ngwanesu ulabilu ya gago kube modimo ake aupe bupilo Tabeng lidi tute kama tule kante Temo di maote Moteba kaote Motuli harapela Sipiring sabelo Timo wa mukutwa Mukutwa aolo Timo wa mukutwa Mukutwa Tabeng lidi tute kama tule kante Tembo di maote, moteba kaote, motole arabella, sipiri zabelu, dimo wa muhutwa, aulu, dimo wa muhutwa, lori tabe, edi chute kama tule kante, tembo di maote, moteba kaote. Motole arabella, sipiri zabelu, dimo wa muhutwa, aulu, dimo wa muhutwa, aulu. Awuka badi pate, oku ya kelifu. Itabe lili tute kama tule kante Otemo ima ote, ote baka ote Otole arabella, sipiri zabelu Odimo wa muhutwa, aulu Odimo wa muhutwa, yodi tabe lili tute kama tule kante Modimo wa
urirata ekabona Jesu Yesu litatila Taba Sarate umela alatele so asike atabale asike atawo elele asike Kanitiri keloi agaka tila uma kanete tila ya Dori mate wa Yesu Baba Uga, il va lumela, pata sireleva, aloke kunyana. Baba lumela, ele ukonyana,
batasirele tsaruri ikonyana baba utwa badumela batasirele tsaruri ikonyana iona baba utwa badumela batasirele ikonyana baba dumela ukolo betwa wamwana muketwa batasirele ikonyana aribua ga kolobetu ribua ga moya muketwa monaruri iwa Jesu obani kolobetu ya Jesu ikolobetu ya moya muketwa Bela Bela Aba utwandita lotsagwe Oh Batasirele tsaruri kikunyana Baba utwang Elele oh Batasirele kikunyana Baba utwaruri oh Itaelo tsakonyana Kabile batasirele tsaruri kikunyana Baba utwa Litela batasirele tsaruri kikunyana Suguluang Mela uyana bela Kakolo beto Malo baba uta Oh baba uta Muramutu batasirele kikunyana Akibua gawa udwa nitaelo Bali tireta Kibona batasirele tswa Ikonyana Bana betu udwa nitaelo Teo lirifire Lima wano adipaka Samayanka ditayelo Natela milawo Litabona buhulu wa mudimo Alutwa linti Ibilele amuela Ungamuketa Baba utwa Badumela batasirele ikonyana Baba utwa Badumela batasirele Zalete matokule Bateni la liti Bato vaya bolaya Nakalibaka la koso Bato kirole Kalibaka la koso Yu matokuya Alepa la runa Bato vale pase la runa Batoka kutisisano Kele bakani Ulayana Bato papetu dile ni olete Yo Kemato Alepa Daruna Zaleti matomule Batila
leana kalibaka la koso atuba to ile liseri la morena yo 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 kimashokula alipatu daruna onangara dikireke batu abasana tapelo sabona kani terure ke kudala dito zalezi bachomule zalezi bachomule zalezi bachomule Fasila rona kilifasila mashomula ke mashomula lifasila rona likile la sibona kai pasubabula wa ngari ngalikire yo la lebana kaya go bato bela za go ya mali bubani muligani waka utilwe kisitunya ane gare go ya kireke
Amen. Hallelujah, hallelujah. Hosanna. Rori senkaniti yo yo yo. Lokela muluna, itene tapelong. Rori senkaniti nukuluila dipilong. Kuwanikiana alfa li omega. Sana mavale, sana mavale you.
kokotela nna le wena fela wena ngwaneso o sa tshwara fo o senyetsa batho o haetse ka dikoloi o na le ntlu o na le dikoloi bophelo ba gago ga o ise o bereke dilo tsotlhe tseo ke dilo fela e ha Jehova a o kokotela o suile letswalo wena o suile letswalo utlwa yonana kokota ngama hamunya ko gana hamunya ko ana ozale ka okena usaebe ke mutlolo bula munyako kwa ngwaneso sidiere lerato la gae ya makatsa kokota ngama o rata ba sa morati o batla ba sa morati sidiere pakisa somo ngwaneso lerato la gae ya makatsa o bula monyako Munyako rebua ka pelu ya motho Jehova o bua le batho ari mo mamele re murue di pelong tsa rona ke yana re fantsela ya nnete o hangwa deso na kwesa liteng o arerata rato la gae ya makatsa leha usalite bonama madi uola tina le wena muhapilu mwanesu ubanele hodi mwale ya sebeletwa Satane uyabusa lefazi Ihaudie Ari lugodi monguze na katapelo Subulua, Ula itina liwena
Ayeta pilibona politiki Bakoto yo Bakoto Bakoto yo Bakoto Bakoto yo Bakoto yo baruti lesichaba yo baruti lesichaba Liluna bayeta bilibadi politiki Liluna bayeta bene politiki Bakoto yo Bakoto Bakoto yo Bakoto Bakoto yo Bakoto Barutile Zizabawe Ayeta pilibona yo Riba ayeta pele Bakoto yo Bakoto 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 Urene koto batinaru Ujiti chabara Koto Etapilio Politiki yo, Ayeta pilibona
Osimpite ngumhali kade ona iomeleti otise marotudi lena mungaka lenake unku obisi sempi Toli pipi de ligata, ne aparece le fa, tobuto muto, le tata vanilla. Toli pipi de ligata, ne aparece le fa, tobuto muto, le tata vanilla.
Vitampelo amorena emosi lese baka tate ba ovedula sotle poli emo corona ugabe edia Nam,
le wena ntate wa ka ke sitetse le godimo bana tlhompang melao ya batswadi ba lona letle le kgone ho ekeledia matsatsing a go phela lefatsheng ke ngwana wa lehlatswa o kile a kopa bontlha bongwe o kile ntataga ya mo tshepisa bona o ile a botša le bankane bagwe bofelong ba fela a ja le dikolube a re nna ke tla tsoa ke ya go ntate wa ka ke yo kopa tshwarelo ana tlhompang melao ya batswadi ba lona ke seo modimo wa se batlang a re ke sitetse le godimo le wena motswadi wa ka ga wa tshwana go mpitsa morwa ga o mpitsa motlhanka wa gago ke tla tsoga la botlhoko epela botlhoko fatsing la mashiwana epela botlhoko ruri epela botlhoko fatsing la mashiwana bona re ya sokola re sokodisa ke ba ga borona epela botlhoko fatsing la mashiwana gore ke tirela se se pilanyana ba re o itira motho o tshwanetse ke go tloga tlatse mo moruti wa letsatsi re phela botlhoko re phela botlhoko re phela botlhoko shona re phela botlhoko re phela botlhoko fatsile la mathomola shona re phela botlhoko re phela botlhoko re phela Turi witirela se pilanyana bari witira motho yo phela botlhoko fatsing la mashiwana gore ke reka koloi ruri bari witira motho bare o tshwanetse ke go tloga tlatse go moriti wa letsatsi wa re ke ya gantlo bare ha e fela le wena o tshwanetse wa tloga lefatsheng o seke wa e robala ke phela botlhoko ruri ke phela botlhoko ke phela botlhoko fatsing la mashiwana bana batswadi bakenza bolwetsi bo setlhogo yonana o feditse bana ba borona yonana mathomola yonana asadi ha bana bakenza dintwa anali yonana mathomola
Modimo ntatera masedi tsena hareng a pelo tsa bana ba gago ba tsebe go rapela ba tlogele mona iri motho a dirile sesipilanyana ruri ba mo lebogise ba seke ba mmalela matsatsi ya go phela lefatshe tlase go moriti wa letsatsi ba re motho a tshwana ke go phela empa bona ba rata go phela ba rata go bolaya empa ga ba rate go bolawa yo Rona re phela Fatila makamula Yonana Yonana Fatile teti dichiwana Bakensa ubula yana Anali ya ibonana Fatilena Yonana Yonana Yona makamula Makamula le Fatilena Fatilena Anawe na mulai Wikuta yangna Mulai yang wana te amata wote una kopela tswa bai tadibi ago eti leo bena ai tadibi di montate kopela tswarelo ba etsa ni ba ora mase o tile go wena o ta de rituale Kato hari tuka pilu ya tapara masedi Mena mafere pelele Ibusa gilifati ntade Mena Sigware balala minatu Ntaderi tsarele Kale ribusa gisibi iulibe simulimo rekiruna wa abutlale irilo rifile wopilo enera jarakura pelara lebala ora pela kala kiri no nyana dinale matu do ya ujeso ikile atoga mweka samante nterelete Tanteri tsarele awele mesia awele kanaba ori tsarele mesia luka tsarele kamedi arena manitote urinda teri tsarele ori awele Rekeluga Sila yena resa moya Kata chwa Sila yere sama yang kata chwa Abote Wena pale ya kare pani
miliko yena ya Satani. Satani wareleka oyabusa lefatini lena wena yagare tulela oh ditwarele kana bana mtanzi akeke washula kimiliko natameki mwana walisele mapilanga unamasele uyabusa uyarana lifatile na Satani weleka wanali yatimari kakula Holy